Hnub no peb tuaj uas noj ib pluag mov. Hnub no peb tuaj noj ib pluag mov tim uas ib tug aib, los yog ib tug team ngam lub tsev na, peb tuaj noj tsuj noj qab qab kawg li na. Nqaij, noj tsuj. Noj qab kawg, peb tsis coob thiab, peb tsib leeg xwb. Kuv twb zeem tsis tau hais tias xyov peb nyob qhov twg tuaj. Nyuam qhuav tuaj mas yog koj tuaj kiag rau hauv maj lais hauv mas lawv muab yus tso hauv mas nrhiav tsis laib kev tawm li. Xav xuam tshaj plaws. Thaum ub mus Keem Khoom, kuv twb tsis paub hais tias mus no tom hoo mom 105 mus tau, peb tseem peb twb nyob tod tuaj ntawm zoo nkauj no peb mam Noj mov kiag na, noj tsuj na, noj tsuj tiam sis peb npaum li no leej noj xwb. Noj tsuj ntxim ntxim qab li no. No ces thaum mov pw haj tseem tso qhav los. Ntxim qab tas tas, coj peb noj ne. Peb mam mus noj buffet, mus noj lub hab no tso peb mus noj noj tid tso yom. Leej twg ib phaj li no ces daus tom lub lauj kaub npau npau no coj los noj, nyias noj nyias phaj li no. Leej twg ib phaj no. Ua tib neeg nyob ib tiam twb noj kom tsis yog ntawd ne yom. Cov laus zog, tsis hais cov laus pem tsev, tej zaum yus xa nyiaj mus yus kom coj mus yuav qab qab noj, tsis yuav noj li lawm. Peb noj, coj lawv noj, kuv tsis pab nyaj ces kuv tsis noj, yus xa mus rau yus kom xav noj dab tsi los yuav noj tej lawv yeej tsis yuav. Lwm zaus peb yuav mus noj ua buffet tom hab ne, npaj no peb yuav los noj ua tsev xwb. Yus los ib yam nkaus, txhob cia laus, thaum yus laus li ntawd ces zoo nkaus yus noj dab tsi los noj tsis tau thiab na. Thaum laus li ntawd mas txawj khuv xim, thaum laus li ntawd mas ua hais ua phav lab ntau thiab ces zoo nkaus tsis xav noj xav haus thiab na. Qhov los los zem tag lawm. Khwv nyiaj khwv yuav tsum noj, tsis yog khwv los cia. Yog khwv tsis noj no ces tsis nyo khwv. Ntau no tiag na, Nub Xais, ua txaj muag li, tuaj txog no mas zoo nkaus yus tsev. Tej no yeej tsis yog peb tsev li thiab na, tej no lawv li thiab xwb os. Xauj nyob xwb os. Yeej tsis yog sawv daws tsev li, tuaj txog sawv daws ib leeg tuaj ib qho tuaj pees tam ees. Tam no kuj yog peb cov team ngam, cov team ngam, team ngam yuav peb tus aib ntawm no yuav rau peb noj. Lwm zaus mas coj nej pab saib peb noj tom hab buffet kiag na, hab buffet mas ntau. Qhov no mas peb tseem yuav los tsawg tsawg xwb. Ua hais ua mob hlwb dhau, ua yuav tag li los mas hauv nab mas cem li cem, ceb laj luam lawv tej qoob mus dhau ua hauj lwm ib hnub ib hnub. Yus tsis muaj sij hawm na. Ces yeej hais toos toos hais tias yog leej twg coj txoj kev xav yus tso hauj lwm pov tsam ces tsis muaj hnub yuav mus txog lub hom phiaj li os. Hauj lwm pov tsam koj yuav ua sab npaum li cas los lawv yeej kheev nyiaj hli mus ntawd yus xwb na. Tuaj no ces koj them tej ko thiab ces koj muab hais los tias ib lub hli ces pom li koj saib txwv nkaus txwv nkaus tag nrho tag nrho. Txaus yus lawm, yus yog yus txoj kev xav tsis zoo tiag tiag, yus tsis noj ua nws kom nws tau kom lam tsaws li yus ua tau na, ces yeej nyuaj li os. Coj nej los saib peb noj tsuj li no na, lwm zaus peb mam mus noj buffet na, npaj no peb noj tsuj saib li no xwb na. Lwm zaus mam coj nej mus saib peb noj buffet na.